Khwna gari mayo, girja gana chwla rok kwbang tongbai khwna. Kisa ista kisa kok rok ma salai no. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो। Uma, mo. Kisa edi bu, asal lama koloma bike chalok phaimani, gonji patla saba. Chal, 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 chal. Asal mai, chal gari. Chal, chal, chal. Chal, chal, dadi chal di, tobo. A few moments later. What? Tamo ba? Kwchang mai sa sa. Hai, sabo bo? Ono bwrwi obo phorna rok hai. Oi, accident tabri, accident tabri. Woo! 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 Ole re ki akmar. Bwthai, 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 bwthai. Norok khoroknwi bakpar oro tangwi bwthak bai, obo chwng khwna thaya. Norok chwng kwrwino sabono chajak, obo chwng khwna thango. Oma, borok foreigner hai khe kok sao. Sobo bara, sobo kolok, chwng bo bono naina thangya. Nokni bwkhanai, soboni kuphur, soboni kwchak, chwng bo naina phaio. Oh my God! Wow! Chwng late wng tongkha. Sex, sex, sex tonight. कैसे लोग रहते हैं यार? Hamiro ta wansuk di. Phone number si. O ma, phone number tamo se kirima sini sase. Hello. Sisini kha no? Sabo wngkha? अरे कहना क्या चाहते हो? O nwng o khwksi kotor kosom khe tongnai obo edo ba ang sai mano. Oh my God. O mayo, chwng miya phuru malai number ri phai da chwla kolok khaiwi. Boi malai masa no ri kwlang thangkha. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Pi, nwng bo kom ya. Saisu thangwi malai wngkha ano logi bo twlang ya khaiwi. Wngya khe ang phani bolla. O ma, tamo se kwchang obo? Miya bo rijak bai ako bai beren nai kha bole. Thik ma khe no, songana. O ma pi. खत्म। Bye bye, Tata, good bye, गया। Pi, si sikang no, borok sokoi tongo ro bo. Si sagari ya maya. Foreign girl. Tamo se.